Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Añí Ekramullah. Aziya 20 tarík Ogost 2024, mongolbaror hóbor. ARC News hóboror surhí. Bangladecór zobinor uore toitta hókumot ói aiccé dé íbaye dec duniyar hañsé aros Rohingyare modot goríbar. Arkanor raijjo Mondu cóorot asé dé Rohingyar toklif. Dec duniyar muúntun ar mottaye báil diyoré dahár Mog bagiye. Bormár decór Sagaindaingor gáñthi húdunoré PDF e hámela gorí loi faijjé hoi elan NUG r. Hóboror tofsil. Bangladecór zobinor uore ehónor thaimor mazé hókumot boni aiccé dé interim gobormentor zimadar Dhaktor Muhammod Yunusor torfóttun 18 tarík Ogost 2024-or hálotor mazé Bangladecór zobinor uore asé dé dec duniyar embasidoror boithókor mocuwarar mazé elan gorí aiccé dé kiyó hoilé ehónor thaimor mazé Bangladecór zobinor uore lamba thaim foijjonto táki aiyér dé Rohingya musolman ókkolore joldittú joldi bec bák modot gorónan zoruri en hoiyóre Dhaktor Muhammod Yunusor torfóttun elan gorí aiccé dé. Ennanuddú dec duniyar hánar racinor zimadaror hañsé yó elan gorí aiccé dé kiyó hoilé Rohingya musolman ókkolore bálayi torikar sáte hánar racin dibálla bóliyoré dó Rohingya ókkol toklif no fade endilla torika loiyóre Bangladecót rakíbolla bóliyoré Bangladecór toitta president Dhaktor Muhammod Yunusor torfóttun elan goríyoré aiccé dé yó asé. Endilla Bangladecór zobinor uore asé dé Rohingya ókkolottún bosóre bosór fuain ókkol din bodin ódde ennolla bóliyoré Bangladecór uore ekkán fuzá boni ailé yó ehónor thaimor mazé Bangladecór mazé bec bák Rohingya ókkol asé dé ítara decót wafes zaite yó ehón Arkanor hál haliyot din bodin ocánti dé ítalla bóliyoré Bangladecór kemot asé dé Rohingya ókkolore hefazot gorí rakíbolla bóliyoré yó Bangladece toiyari loiyé dé ennanuddú dec duniyar embasidor ókkolor hañsé yó Rohingyar babote Bangladecór torfóttun elan goríyoré aiccé dé ennanor fúañtiyana ehónor thaimor mazé yó Arkanor zobinor uore larái soledde íbar mazé becá beci Rohingya ókkol dabai cút goríbolla bóli Bangladecór ekule farár gede ennanoré yó elan gorí aiccé dé ennanuddú farár dé éçe bútore gura fuainoddú beçiyan maiyafuain zati ól becá beci asé en hoiyóre yó Bangladecór torfóttun elan goríyoré aiccé dé yó asé. Endilla Bangladecór zobinor uore lamba thaim foijjonto táki aiyér dé Rohingya ókkolor wafesor mamalar babote yó Bangladecór toitta president Prime Minister Dhaktor Muhammod Yunusor torfóttun elan goríyoré aiccé dé yó asé. Yián óiye dé Bangladec riport. Arkanor Mondu cóorot asé dé Fauza Labouza farar zena zimadar Harun asé, eggúar torfóttun elan gorí aiccé dé kiyó hoilé ehónor thaimor mazé manúic ókkolottún hána fina háite becá beci toklif óigiyoi goi, nizor femilire tuaite yó muckil óigiyoi goi, nizor gá nize háite yó becá musibotot bazi giyói en hoiyóre eggúar torfóttun elan gorí aiccé dé ennanuddú ehónor thaimor mazé Arkan raijjot asé dé Rohingya ókkol din bodin ocántit asé, nizor farato zai no fare, nizor góroto zai no fare, ehón becá beci ocántir mazé asé, nizor góror mazé soilfat accíl dé endilla nái, hone lutfat gorí loi giyói goi. Arkan raijjor bútore asé dé Rohingya ókkol din bodin musibotot asé, becá beci Rohingya ókkolottún ek dine 5 lak thiañ no kuladde asé, thiañ fucá asé dé ítara hosta gorí farer, zetaráttu thiañ fucá nái, tará hosta gorí no farer, tará hái loi no farer, tará biyaram loi din bodin mukabalat asé, en hoiyóre murubbi sáf eggúar torfóttun elan goríyoré aiccé dé yó asé. Arkan raijjor bútore asé dé becá beci manúic ókkol ehón becá beci ocántit asé dé ér bútore Fauza do Lafauzar manúic ókkol hás gorí becá beci ocántit asé dé ennanoré yó elan goríyoré aiccé. Arkan raijjo Mondu cóoror mazé ehónor thaimor mazé zorbos hámela ókkol becá beci gorí aiyér, baricor thaimot zor bani yó becá beci zaga ókkol bizai yó manúic ókkol táite becá beci muckilot bazi giyói dé yó ennanoré elan gorí aiccé. Yián óiye dé Mondu riport. Arkanor Budirong cóor, Mondu cóorot asé dé Mog musolman, endilla Rohingya koum beggúnore miliyóre Mog bagir torfóttun modot gorí zar en hoiyóre dec duniyar muúntun ar mottaiyó Mog bagiye elan goríyoré aiccé. Endilla Mondu cóoror becá beci zaga ókkolore Mog bagir torfóttun kobza gorí faijjé. Ehón Mog bagiye cántir torof loiyóre ham gorí zar en hoiyóre Mog bagir torfóttun dec duniyar hañsé elan gorí báil diyóre modot goríbolla bóliyóre hoiyóre aiyér dé yó asé. Arkan raijjor bútore asé dé éçe bútore Rohingyar hátiyar dóijje dé dhaáire ókkolor uore yó din bodin Mog bagir torfóttun elzam ókkol lagai aiyér dé ki hoilé, ehónor thaimor mazé Mondu cóoror zaga zaga hámla gorí aiyér dé eçé bútore militari kaunsil oddó, ARSA oddó, RSO oddó, ARA dhaái tará beggúne miliyóre manúic ókkolóre dhál hísafe estemal goríbolla buli din bodin Mondu cóorottún manúic ókkolóre lizar goi en hoiyóre Mog bagir torfóttun elan goríyóre aiccé. Aró hoiyé dé ki hoilé Mondu cóoror decóitta manúic ókkolór bútore becá-becí manúic ókkolóre basai loiyé dé eçé bútore 20,000 foijjonto manúic ókkolóre Mog bagir torfóttun basai loi modot gorí zar en hoiyóre Mog bagir torfóttun elan goríyóre aiccé. Dec duniyar bisarottún háribolla buliyóre oddó, dec duniyaye dekédde enanolla buliyóre, dec duniya nohoibar agottún Mog bagiye fulisi goríyóre, Mog bagiré husúri nobazaibolla buliyóre, Ruáingga ókkolóre basai loi lofán goríyóre, Ruáinggar hátiyaror uore endilla husúr bon daháiyóre, Mog bagi basibolla kucíc gorédde enanóre dahá zadde yó asé. Arkan Raijjo Mondu cóorot asé dé Ruáingga ókkol din bodin ocántir mazé asé, Mog bagi modot gorí zar hoódde enanóre becá-becí misá hotá en hoiyóre yó Arkanor bútottun kissú elan gorí aiyér dé enanóddo kissú kissú zagar mazé modot gorí zailé yó hoó góroré modot gorí ar modot node dé enanóre yó elan goríyóre aiccé. Arkan Raijjor bútore Ruáingga ókkolór honó sefthi nái. Ehón din bodin Mogor naforot ókkole din bodin Ruáinggar hátiyari dhaáir uore elzam laga lagaiyóre dec duniyar muúntun Ruáinggar hátiyari dhaáire hóraf fathi banaibolla buli Mog bagiye kucíc gorí aiyér dé yó asé. Yián óiye dé Mondu Butidong riport. Bormar decór Sagaing Daing hoóde enanor Dimpenyang cóoror mazé NUG PDF or torfóttun 18 tarík Ogost 2024 bínnar thaimor mazé militari kaunsil hámla goijjé dé ibár mazé becá-becí gáñthi ókkolóre PDF e kobza gorí faijjé dé enanóre elan goríyóre aiccé. NUG PDF or torfóttun 7 bazé raitor lóti maramari cúru goijjé dé ibár mazé kamiyabit giyé en hoiyóre NUG PDF or torfóttun elan gorí aiccé dé enanóddo Dimpenyang cóorot asé dé endilla militari kaunsilor gáñthi, fulicor gáñthi dó tarár uoddó dhaktor hána ókkol zendin militarir andare accíl endinóre kobza gorí faijjé en hoiyóre elan gorí aiccé dé enanóddo becá-becí hás hátiyar ókkolóre yó NUG PDF e lofélai faijjé en hoiyóre elan goríyóre aiccé. Endilla Borma agagurar mazé din bodin ocánti soli aiyér dé ibár mazé NUG PDF or torfóttun kobza gorí faror buliyóre yó hoiyé. Ar dhákor torfóttun Arkanor Mondu cóoror gáñthi húdunoré yó Mog bagiye hámla gorát asé buliyóre yó Mog bagir torfóttun elan goríyóre aiccé. Yián óiye dé Western News Report. ARC News ore sóiya, fúnoiya, like, share, comment, subscribe goríya ókkolóre tehe dilor sáte cúkuriya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.